Rydym yn elusen ac rydym yn darparu cyfleoedd gofal a dysgu I Blant Gibbonsdown ac ardaloedd cyfangos y Barri. Dwi yma I helpu gyda Cymraeg a dwi yma achos dwi'n gweithio'r plant dechrau dysgu sydd yn y cylch Cymraeg hefyd. Mae plant yma yn dod gyda ni yn y bore ar y prynhawn. Mae rhai o sesiynau am ddim I cefnogi'r teulu a'r plant yma sydd ddim mor fortunate dwi'n meddwl am y teuluoedd arall sydd yn byw yn y Barri. So mae'n bwysig yma i'r plant I dod a chwarae mwyn I nhw datblygu a cael hwyl ysbryd yn y canolfan yn barod wedyn am ysgol. Hanfod wedi rhoi 1,400 I ni I creu beach hut allan o'r hut bach sydd gyda ni nawr tu fas. Does dim lot o'r arian gyda ni, so ni mor falch am yr arian o Hanfod. Ond I gyd o'r arian sydd yn dod mewn i'r canolfan, ni'n paru am y canolfan achos does dim profit yma. Mae'n rili bwysig I ni gael yr arian mwyn rhoi yr adnodau i'r plant a I helpu'r teulu sydd yn angen yr help. Wel ar y foment mae'r hut wedi torri a mae'n edrych y tipyn bach yn diflas. So newid i'r beach hut, bydd y plant yn mor falch, bydden nhw'n hapus. Byddwn ni'n creu stations mewn yna hefyd I helpu nhw datblygu a just yn gweld eu gwynebau pan mae wedi gorffen. Dwi'n edrych ymlaen am hynny. Mae Barri yn cael ei adnabod am ei traethau, so mae'n neis I ni rhoi rhywbeth o y Barri yn y canolfan hefyd gyda'r beach hut, so maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gallu dod ar traeth i'r canolfan.